Masak, masak lagi, Akang, masak lagi. Ayo sok kesini. Semuanya teh taruh aja di situ ya. Nah, tah gitu. Akang bantuin Kang Sabar atuh di depan ya. Nuhun. Kok sendek untuk rapat, Yois? Nya eta buat rapat. Buyung boleh minta satu? Ya teu bisa atuh. Nanti kalau kurang teh kumaha. Tidak mungkin. Yang namanya snack untuk rapat itu suka dikasih lebih. Stoknya nggak ada habis. Nah, itu urusan lu tuh. Iya, soalnya kan kemarin tuh restoran rame, banyak tamunya, padat merayap macam tol Cipularang kalau sedang weekend. Ngantri. Iya, ngantri, rame tamu. Tamu kan keteteran. Oh, jadi harusnya gimana nih sekarang? Ayo memang Buyung yang salah. Nggak bisa nyetok-nyetok makanan kira-kira begitu. Bagus, ngakuin kesalahan. Jangan udah salah pakai nggak ngaku. Ya, bagus. Ira sama Eis, diem aja nih. Kalau Ira Cabe-cabean. mau komplain ya. Si Eis nih kalau misalnya tamu lagi rame nih ya, suka komplain katanya, aduh capek ya kalau tamu rame gini-gini. Nah, ngaku lu, nah, Ira. Oh, Eh, nah gitu ya. masih berantem. Enggak, Neng Ayu udah bukan kayak gitu. Nih ganti nih, jangan, nih ganti jangan namanya berdua Ira sama Eis. Apa tuh? Dua cabai rawit. Pokoknya harus beres semuanya ya. Jangan pada ngecewain pelanggan. Benar. Semangat ya. Iya, semangat, semangat. Kalau tas ini aku beli di Prancis. Sebenarnya nggak beli sih, pesan online. Wah, si Hansip nge-WA nih. Katanya si Ayu lagi ada di warung. Huh, kesempatan mumpung si Momom lagi sibuk video call sama temen arisannya. Pasti bisa lama dia. Hah, asik nih. Papa mau kemana? Apa mau ke toilet sebentar, Mom? Emang ini kos-kosan toilet di luar? Ah, iya lupa, popopnya abis. Momom sih tadi ngomong tumenggo mangga dua aja sekalian. Yan, apa? Gue bingung dah, heran gue sama Pak RW. Gue kan penyanyi ya. Terus gue juga bukan anggota Karang Taruna kan? Masa dia ngajak gue rapat anggota Karang Taruna? Lu pikir deh tuh. Wah. Ini berarti bukan yang aneh, tapi kesempatan. Siapa tahu lu diundang di acara ulang tahun yang ke Swepententin apa namanya itu ya? Sweet Seventeen, Eceng Gondok, Sweet Seventeen. Ah, iya yang begituan, yang ulang tahun ke-17 Karang Taruna. Hah, mantap. Ah, Tapi kan gue kan nyanyi, kagak perlu diajak rapat kan kalau begitu. jangan-jangan Bapak RW, hah, ngepen sama lu. Ini kesempatan buat gua. Siapa tahu dapet jobnya gede, berarti jatahku gede juga. Ah, otak lu duit mulu Yan, Yan. Otak lu no isi no, sama apaan kayak meruput laut ya no, sama apaan biar penuh otak lu jangan isinya duit doang. Ya ilah yuk, mumpung gua masih jomblo, belum punya pacar. Ntar kan kalau gua punya pacar, udah pasti gua yang bakal mikirin pacar gua. Pacar? Wah, mana ada yang demen sama uang gopean kayak lu. Yong, denger gua ngomong loh. Iyo, ambo danga. Nih gua mau ngomong. Iyo. Nih, ini hari nih, masak jangan banyak-banyak. Ambo hari ini sengaja ndak masak banyak, takut sisa. Sayang. Soalnya bukan apa, ntar kan mau ada acara. Iyo, iyo, iyo. Ada acara, ada rapat. Iyo, ada rapat masak sedikit, nggak usah banyak-banyak. Ya apaan nih? Asal tahu nih. Ntar malam rapat tuh besar-besaran tuh. Anak Karang Taruna Taruna. sama RW. Iyo. Iya udah beres. Nih karyawan saya udah pulangin bang semua, Oh. pulang cepet. Pulang Supaya cepat apa? semua. Jadi kagak ribet. Hmm. Anak-anaknya bisa istirahat. Oh. Ntar kan ada rapat Masak dikit, RW. nggak usah banyak-banyak. Begitu. Cuma jangan lupa jengkol buat sisain buat gua bang. Nggak masak jengkol, lah. Buyu nggak masak jengkol besok. Segala jengkol diurusin. Oh mas, Ya. nggak ketahuan lagi datangnya. Emang saya mah meding nggak ketahuan. Dari tadi saya ngomong. Ntar nih Pak RW mau rapat di sini, Pak RW nih sama anak Karang Taruna, ya nggak? Anak-anak tuh kira-kira jam 4 udah aja suruh pada pulang. Iyo. Ya. Lah, dan yang kuping yang normal diajarin menyembudeg kan barusan tadi begitu saya ngomong. Saya serak bang nih bang. Abang jangan bikin masalah aja, Bang. Yung, ngomong. Tadi Pak Ormas bilang begitu, ha? Buyung masaknya udah sebanyak-banyak, jangan sampai ada sisa. Anak-anak pulang jam 4 lebih cepat. Budeg begitu. Oh gitu. Buset. Yo, paham kan? Cepat. Iya, betul. Iya kan? Boleh. Paham budeg gitu. Cepat. Tadi ngomong tuh. Ini bener nih. Nih jadi abang nih, kita semua udah siap. Begitu, Bang. Pulang cepat, Buyung masak nggak banyak-banyak ya. Hah? Sedikit saja, takut sisa. Jangan sampai. Mubazir, Iya. begitu. Mubazir. Nah, mubazir. Itu. Iya, gitu dong. Deda kita ngebilangin mulu, Bang, puyeng, Ya udah. puyeng. Kalau gitu. Popop, sayang. Hari ini Momom ada reunion sama temen SMA di Depok Selatan. Dan sekalian ada arisan berlian. Momom lupa. Momom jangan ngebohong. Kan Momom SMA-nya bukan di Depok. Momom kan SMA-nya di Uzbekistan. Ih, Popop ingat. Ini temen-temen sosialita. Ya, tapi by the way, Momom itu arisannya banyak sekali ya. Ada arisan berlian, ada arisan tas bermerek, ada arisan 5 jutaan. Momom tidak merasa boros itu, Mom. Agak sedikit ngirit dong, Mom. Daripada kayak Popop, rapat terus. Rapat ini, rapat itu. Mendingan arisan. Tapi yang penting kan Popop bisa rapat terus sama Momom. Oh iya, by the way, malam ini rapat apa? Kali ini Popop ini mau rapat koordinasi untuk ulang tahun Karang Taruna yang ke-17, Mom. Begitu. Don't worry, Mom. Terus rapat di mana? Masak lagi. Akang, masak lagi. ayo sok kesini. Semuanya teh taruh aja di situ ya. Nah, tah gitu. Akang bantuin Kang Sabar atau di depan ya. Tenun. Kok sendek untuk rapat, Yois? Nya, eta buat rapat. Buyung boleh minta satu. Ya teu bisa atuh. Nanti kalau kurang teh kumaha. Tidak mungkin. Yang namanya snack untuk rapat itu suka dikasih lebih. 1, 2, atau 3. Ya sok atuh udah. Boleh sok lah. ambil satu nggak apa-apa Senang lah. boleh. Sok. Apa isinya snack ini pagi-pagi? Ih, pondok, ah. Enak banget. Mau. Oh, enak. Mana diet? Diet. Eis, kantosan heula. Euy. Nah, apa lu tahu sama gua? Nggak. Enak aja. Ini snack lu mau umpetin ya? Ento. Buktinya udah keluar nih. Enak aja lu. Lu mau makan. Lu mikir rapatnya mau udah dimulai. Ntar kalau kurang makanannya, bagaimana? Nah, bukan Ois, bukan Ois. Bukan Ois. Nyatanya ada di sini. Cing Mau lu umpetin. sumpah, cing sumpah tak keren cari Ois mun bohong. Ya bilang siapa coba? Ayo. Ngerti gua. Pasti lu orangnya. Come here. Jangan sampai gua naik darah ya. Nah, kalau snack nggak ada. Lu apa sih lu? Mulut lu berjubel. Apa? Ini tuh. Snacknya kan gue hitung tuh. Nih tempe nih. Tempenya mana? Ini kurang ada tempenya. Lu yang garas, nggak usah pakai ngomong. Dasar lu, pakai kongkol lingkong berdua. Makan aja. Nih, tau nggak? Udah dihitung. Sabar lah. Sabar. Lu yang ngegaras, ntar gue yang ngomelin lagi. Nanti Abang abang Jali. keselak. Keselok. Makanya dia orang jangan suka nyolong. Ini tadi pasti rasanya enak, tapi begitu banyak omong Po Omas ini jadi pahit rasanya. Dasar lu kutu kupret, nying. Cek Ois oge naon ieu? Cek lah masalah kan. Dah Ois oge atuh dah sieun. Bilang saja sedikit si Babe atau siapa ke? Nya dasar deui atuh dah usah sama nya sa. Banyak anyut. Mun kitu pisan nya. Maju yang itu, maju depan. Nah, ini mundur. Biar sejajar, biar 2 kurang 1 senti lagi tuh. Nah. Kenapa sih, Po? Astagfirullahaladzim. Sampai melengkung-melengkung. Lu ngapain sih Sabar? Kebangetan amat. Bangku cuman beda sesenti aja. Bocah di sono, Kebangetan lu. Ini namanya kerja detil, Po Omas. Udah tong. Lu nggak usah bantuin, nggak usah bantuin, kagak bakal keterima. Sono, minggir. Kumpul sono ke depan, sono. Sama teman-teman lu. Biarin. Lu urusin sendiri, lu puas-puasin, lu atur semua. Sampai besok terserah. Jadi saya yang ngerjain. Kenapa jadi ketempuan gue ya? Aduh, tapi nggak apa-apa. Sabar. Ingat sabar. Kamu harus sabar ya, Bar. Sabar, Bar.